Nou souvan tande ki en delegasyon Linyon Eropeen i dan pei pour diskit plizyer domenn korperasyon avek Sesel. Se Linyon Eropeen ki'n finans konstriksyon plizyer bazar pwason e se sa lorganizasyon ki par deryer plizyer gran proze nasyonal. Me akoz Sesel i sitan enportan pour Linyon Eropeen? Korperasyon dan domenn lapes i en mayon enportan sa partenarya ki egziste ant Sesel ek Linyon Eropeen pour plizyer lannen. 33 bato ton Eropeen i annan license pour lapes dan delo Sesel, e sa anviron 18 bato ki flot pavyon Sesel, plizyer zot bann propriyeter i bann lakonpannyen lorizin Eropeen. E tou gran desizyon konsernan lavenir lapes ton dan Losean Endyen i ganny pran dan en lorganizasyon rezyonal ki apel Komisyon Ton pour Losean Endyen, IOTC. Alors, ki rol ki Linyon Eropeen e sa bann lakonpannyen ki annan bato ton i zwe dan IOTC, e kwa ki vreman pase letan bann pei manm IOTC, enkli Sesel, i zwenn pour diskit lapes ton dan Losean Endyen? Sa i bann kestyon ki nou pou aborde dan sa enn gran reportaz. Boner sa lannen, en group volonter ti pas plis ki en mwan lo lanmer, abor bato gard lakot Sayademala, pour netway rado lo zil elwanye. Letan zot ti retourn Mahé, Prezidan ek Minis responsab pour lapes ti la pour remersye zot pour sa ki zot in fer pour protez losean. Wow, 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 wow. Kote zot in fer krwar ki zot in anmas plis, non? Wi, Astove. Astove. Wi, Astove. Plis anviron konbyen zot in anmase Astove? Plis al dabor, plis ki 20. Wi. Pa 17 Astove. Al dabor, apre Cosmoledo. An montan, ler zot in pas Providence, zot pa'n zwenn nanryen, non? Zis en pti. Deba i pli gro, en. Deba i pli gro. Wi, wi, Ramkalawan nou. Ramkalawan. Wi, mersi. Ya. En? Zis en pti soz laba. Yes. Larg li. Ti gesture. Sorry. Ki pour dir zot in ed Sesel pour tir en pe sa bann zafer. Mon anvi dir avek zot, mersi bokou. I en leksperyans dan li menm, me selman lefe ki mon'n zwenn zot, ant Assomption avek Aldabra, mon kontan war ki pour dir zot in, e mwan, konman mon regard dan bato, mon konnen ki pour dir zot in fer en kantite travay. So, thank you very much. E mazinen ki sa ki zot in fer la, i pa zis en pti zes li, i en gro zes dan nou zefor, dan lekonomi ble, lo ki mannyer pour nou kontinyelman netway nou losean. E anmenmtan, letan zot pe fer sa, i annan en lot travay ki nou, nou pe fer isi ater avek bann lakonpannyen pour fer sir ki bann FADs pa ganny pri dan koray, me ki avan menm ki zot ariv dan koray, nou ava annan bann metod deteksyon pour nou kapab anpese. Rado ki zot ti ranmase ti'n swa pri lo zil oubyen pe zis flote lo lanmer, apre ki serten dan sa anviron 300 bato ton ki annan lotorizasyon pour lapes dan Losean Endyen ti'n senpleman abandonn sa bann rado ki zot pa pe servi lo lanmer. Sa bann rado i en zouti travay enportan pour bann bato ton, i permet zot rakle en gran kantite ton pour fer marse en lendistri ki vo anviron 13 bilyon dolar Lerop, swa 12 bilyon ero tou le lannen. Sa menm lendistri i anmenn 181 milyon roupi oubyen 12 milyon ero tou le lannen dan lekonomi Sesel, san kont lezot benefis ki i anmennen konman dezyenm pilye lekonomi pei. Me rado pa'n zis anmenn larzan, kot in pase, in osi okazyonn plizyer domaz. En zil kot bokou rado in ateri lo la se Aldabra, landrwa kot Colvin Bristol pe travay konman en zenn serser. Pour li, netwayaz rado pa devret lesel solisyon pour adres lenpak negatif ki rado i annan lo lanvironnman. Nou vwar plizyer rado i ganny anvoye lo ater, lo koray, espesyalman lo zil sid, kot nou vwar en ta rado toudilon an montan. E nou krwar i annan en lenpak lo torti, espesyalman kot letan zot pri dan sa bann lasenn, dan sa bann lakord, a longer ditan i kapab annan en lenpak lo zot popilasyon, kot nou war en rediksyon dan lakantite torti ki annan ki vin ponn lo disab. E rado dan son lentansite ki nou pe war, i kapab annan en lenpak lo bann lezot zannimo marin, parey zwazo osi. Annefe, sa kantite rado ki nou'n anmase, i vreman alarman nou kapab dir. E zot lour, i difisil pour retire. Nou krwar i alarman pour en zil, espesyalman parey Aldabra, ki en rezerv nasyonal, menm en leritaz lemonn, kot lenpak rado i kapab devaste sa zil konpletman si nanryen pa ganny fer apropo sa. E pour lemoman, nou pe war bann rado ki depi 1990, bann lannen parey, ziska la bann model pli resan. Mwan mon krwar ki netwaye i en bon konmansman. Kot nou pe tir rado, nou pe redwir zot lenpak lo bann landrwa, e nou kapab konnen ki bann bato ki pe met rado plis, ouswa kote sa bann rado ki bann bato pe mete i al fini. Sa i en konmansman, me selman pour nou atak sa problenm, nou bezwen konmans kot rasin. Kot rado pe ganny mete, zot pe ganny anmase par bann bato tonmenm, ouswa nou pe met bann materyo degradab dan rado, kot apre i pe degrade dan lanvironnman, i pa pe al fini lo disab, ouswa lo koray. Lezot lorganizasyon parey Sosyete Konservasyon Zil, ICS, i kont litilizasyon rado, akoz zot krwar i pa en teknik lapes ki soutenab. Dan en mwan, serten zil parey Desroches, mwan pase ti annan 50 FADs, Farquhar en 14, Silhouette 37. Mon pa pe dir tou sa bann FAD i fini lo lans, me tou sa bann FAD i vin en risk, e pa zis sa, enn zot kapab fini lo lans, menm si zot pa fini lo lans, sa bann FAD i kapab koule, al dan fon, e sa i fer en ta polisyon. Parler, dan tou le trwa FAD ki ou plonz lo la, enn ladan i annan bycatch ladan. Savedir dan bycatch, mon pe dir, i annan bann torti mor ki kapab ladan. Laplipar ditan ki nou'n war i bann reken ki pe ganny tangle, ki pe mor, zis bycatch, e sa napa rekord, napa nanryen. Ler ou lapes ton san FADs, ou lapes ton. E ou lapes gro ton, lo free school. Free school fishing i target bann gro ton plis ki 25 kilo an zeneral, bann ton ki mature. Moman ou pe lapes lo rado, ki arive, ou pe lapes en melanz kalite ton. Ou pe ganny bann ptipti ki kapab annan menm en 20 santimet longer, ziska bann ton 25, e ou ganny lezot lespes. Nou ti annan sa lagreman avek sa lasosyasyon, ki en asosyasyon volonter, ki apel COT. Swadizan pour fer en fason pour ramas en pe sa bann rado. Be zot in arete, refize kontinyen avek sa bann diskisyon, akoz zot pa pare zot peye. Ni menm 100 000 dolar zot pa le peye. E 100 000 dolar i vo konbyen? Forse i vo 8 tonn, 9 tonn. Zot pe pas 370 000 tonn, zot pa le pey lavaler 8 tonn pour zot fer anmas zot rubbish. Sa dezas konservasyon. Zot pa enterese la, zot. Prezan ou ek mwan, avek lepep Seselwa, bezwen anmas sa konsekans. Zot pe pran tou sa la, zot pe met dan kann pour zot ganny sa volim ki zot bezwen, pour zot fer otan larzan ki posib. E zot pa pou kit Sesel toultan ki ton pa fini. Zour ton fini la, zot pe ale zot. Savedir zot pa enterese ek lekonomi Sesel zot. Zot enterese dan lekonomi sa bann pei ki pe lapes. Sa kontrovers otour size rado in enn ki'n domin diskisyon o nivo Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, pour plizyer lannen. E serten aksyon in ganny pran, tel ki redwir lakantite rado ki bato ton i servi e ki bato ton i plito servi rado biodegradab. Dan en miting ki ti fer Mombasa, Kenya, an Fevriye sa lannen, sa deba ti kontinyen, e en desizyon ti osi ganny pran pour bato ton pa lapes avek rado pour 72 zour, pour donn letan stok ton refer. Sa ti en rezolisyon ki Kenya ti vin avek, me dan plen milye miting, i ti sok lezot pei manm IOTC letan i ti retir sa rezolisyon, ki fer ki en lot pei ti bezwen table sa propozisyon dan son plas. An plis ki sa, letan sa rezolisyon ti ganny aksepte, Kenya ti obzekte lenplimantasyon sa rezolisyon ki li menm ti'n met devan. Ti annan lezot pei, parey Sesel, ki ti osi obzekte sa rezolisyon. Sesel ti obzekte lenplimantasyon sa rezolisyon akoz konsern ki ti annan lo lenpak ekonomik en tel desizyon, e i ti osi anvi plis lenformasyon syantifik pour siport en tel propozisyon. E desizyon ki Kenya ti pran i enn ki lorganizasyon non-gouvernmantal Franse, Bloom, ki promouvwar konservasyon lanvironnman, i dir i annan pour fer avek presyon ki Komisyon Linyon Eropeen in mete lo gouvernman Kenya. What we saw in February at the previous Indian Ocean Tuna Commission meeting was crazy because we actually heard from different delegates from different countries that the European Commission called the Kenyan president to put in the balance development aid. So we actually have one of the most powerful and richest group of countries in the world, the European Union, putting development aid in the balance to secure, you know, the continuation of destructive practices for just a handful of French and Spanish vessels. So it really doesn't make any sense when it comes to sustainability and local livelihoods. E dapre Bloom, Linyon Eropeen pe azir koumsa akoz lenfliyans bann lakonpannyen ki propriyeter sa bann bato ton. France and Spain, they don't have many vessels. They have very few large-scale vessels. So we are talking about vessels that are 80, 100 meter, 150 meter long. And for example, in France, we only have 22 vessels overall. Some of them are active in the Atlantic and some of them are active in the Indian Ocean. So we have very few but very powerful vessels that catch a lot of tuna. So if we account for all the catch from Spanish and French vessels registered in France and Spain, but also in the Seychelles, in Mauritius, in Tanzania, in Oman, they catch about 400,000 tons a year of tuna. They have very important financial interests in maintaining their ability to catch as many tuna as possible with very efficient methods. And we see that they actually corrupt the negotiations because they have a very high influence in the EU delegation, but they also have a very big influence on other delegations like Mauritius and the Seychelles and Kenya. We analyzed the delegations that Europe and other participating countries have when they go to IOTC meetings, so the Indian Ocean Tuna Commission. And what we saw is that the European Union is by far the largest delegation. And so it's just for a very few vessels, they have the largest delegation. And what's interesting as well is that France, because it has just a few tiny islands in the Mozambique Channel, it also has its own seats at the Indian Ocean Tuna Commission. So France counts double, once with its own seat and once in the European Union delegation. And what's particularly striking is that for the past few years, we actually saw that there is now more industrial lobbyists in the EU delegation than public servants. So, of course, it's going to be the people from the European Commission taking the floor and having an official word in the negotiations. But the weight of the industrial lobby in the delegation is actually bigger than the weight of civil servants in the delegation. Nou ti kontakte gouvernman Kenya pour demann zot si Komisyon Linyon Eropeen ti'n met presyon lo zot. Me ziska prezan, zot pa ankor reponn nou. Letan nou'n adres sa size avek biro Linyon Eropeen ki baze Moris, son anbasader ki ti akredite ek Sesel, Vincent Degert, in demanti alegasyon konmkwa ki zot in servi presyon ekonomik lo Kenya pour fer li sanz son pozisyon. Dan son larepons email, Msye Degert in dir nou ki Linyon Eropeen in toultan fer bann negosyasyon konstriktiv e an bonn fwa avek lezot pei. Ki EU pa fer santaz e ki pa menase pour tir led devlopman an esanz pour bann pozisyon ki dan zot faver dan bann lorganizasyon parey IOTC. E ki relasyon bilateral ki zot annan avek lezot pei i toultan ganny gide atraver en long prosesis diskisyon ki pa atase avek okenn levennman spesifik. E ki EU ti'n deza table en propozisyon konsernan bann rado ki drive, ki si ti'n ganny adopte ti pou parmi bann mezir pli avanse lo sa size. Msye Degert ti osi soulinyen ki lapes lo rado ki drive i reprezant zis en tyer lapes ton dan Losean Endyen, e ki lakantite rado ki ganny lapes koumsa in kontinyen redwir. Me lezot fason lapes, tel ki lo rado ki ganny anmare oubyen anchored FADs, in kontinyen ogmante. Konsernan rol bann lakonpannyen bato ton Eropeen dan delegasyon Linyon Eropeen ki partisip dan bann miting IOTC, Msye Degert i dir ki i vre ki annan diferan group lentere ki anrezistre anba non Linyon Eropeen kot IOTC. Me selman zot rol i diferan depandan lo zot fonksyon. Apard bann delege ki responsab pour negosyasyon kot IOTC ek bann eksper ki donn lenformasyon neseser, i osi annan bann obzervater. Sa bann obzervater kapab sorti kot bann lakonpannyen bato ton ek lasosyete sivil. Msye Deshaies i dir ki sa bann dimoun i plito enterese konn konteks diskisyon e ki zot napa drwa asiste bann miting koordinasyon e lezot rankont bilateral ant Linyon Eropeen ek lezot pei manm IOTC. In kontinyen pour dir ki pozisyon ki Linyon Eropeen i pran kot IOTC i ganny pran o nivo Konsey Lerop ek Parlman Eropeen, ki vedir ki napa okenn pozisyon ki zot pran lo dernyen minit e ki bann lentere komersyal i enfliyanse. Me selman lo zot kote, Bloom, sa lorganizasyon non-gouvernmantal Franse, i dir ki sa pa neseserman leka, akoz sa bann delege ki sipoze annan stati obzervater pe zwe en rol pli aktiv o nivo negosyasyon ek diskisyon kot IOTC. We've made a request in the European Union a few weeks ago to access to the documents and the communications between the European Commission and the tropical tuna lobbies. And the Commission just got back to us and they identified 50 documents with, like, an interaction between tuna lobbies and staff from the Commission. And they didn't allow any communication on 27 of these 50 documents because it's too sensitive. So it's not only about, you know, being present and saying we disagree or we agree, like NGOs and civil society does. They actively produce briefing notes, proposals for regulations. They actually write speeches for the Commission. A few weeks ago, there was a fisheries committee at the European Parliament, and the words that were pronounced by the staff from the European Commission were exactly the same as what Europêche says. Kot IOTC i annan diferan rankont ki ganny fer pandan lannen. I annan bann miting spesyal ki sa lorganizasyon i organize, tel ki sa enn ki ti fer Kenya. I osi annan bann group travay e plizyer komite ki zwenn lo diferan size. Enn fwa par an, i annan en miting zeneral. Sa lannen, son 27yenm sesyon ti fer Balaclava, Maurice. Pour sak desizyon ki IOTC i pran, i annan en rezolisyon ki bann pei manm i bezwen diskite e answit adopte. Pour sa miting Maurice, Sesel ti parmi sa nef pei ki ti prezant plizyer propozisyon lo diferan size ki konsern IOTC. Sesel ti table en nouvo rezolisyon ki koz lo kreasyon en group travay ki regard pli pre laspe sosyal ek ekonomik lapes ton dan Losean Endyen, olye zis konsantre lo laspe byolozik sa lendistri. Gouvernman Sesel ti osi fer plizyer lamannman lo de lezot rezolisyon ki annan pour fer avek fason pei i anmas lenformasyon lo lapes ton e answit raport sa lenformasyon avek IOTC. I prosedir IOTC pour met lo zot website dokiman ki pou ganny diskite pandan sak miting, e sa i dan versyon Word ek PDF. E letan nou ti konsilte website IOTC an Avril, nou ti kapab vwar dokiman dan toulede versyon ki Sesel ti'n anvoy IOTC pour sa miting Maurice, ki ti enkli bann lamannman ki Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse, ti'n fer lo rezolisyon konsernan fason pei ek bato ton i anmas lenformasyon ki apre zot donn IOTC. E dan sa dokiman versyon Word, Europêche, en lorganizasyon ki promouvwar lentere bann bato ton, ti'n fer plizyer modifikasyon lo sa bann dokiman. Par egzanp, ki koz lo travay Komite Syantifik IOTC, e in osi entrodwir bann nouvo size konsernan litilizasyon labwet oubyen live bait. Europêche is the largest European industrial fishing lobby. So we have a very wide range of industrial companies that are members of Europêche. But the tropical tuna companies actually have the best seats at Europêche. So the chair of Europêche is Javier Garat, who is also a stakeholder, a shareholder of Albacora, which is the largest European tuna companies and probably one of the largest tuna companies in the world. And we also have, like, the vice chair, who is the representative of the tuna fisheries in France. So Europêche is supposed to represent all industrial fisheries in Europe, but the tuna fisheries actually have the, like, the most weight in Europêche. It's interesting to see that first they have a very important weight in the official delegation from the European Union, but they've also started to colonize other delegations like that of the Seychelles. So yes, they are really protecting their interests, because it's not only a matter of catching tuna, you know, they also want to secure the way they catch tuna, the quota that are also being discussed in the Indian Ocean. So how much of the entire tuna quota they will be able to catch in the future. And they also have interest in the processing of tuna in the area, for example, in the Seychelles or Mauritius, where there are important tuna canneries. NGOs have to apply for an observer status. This is not enough if you want to influence. Bloom in osi akiz direkter Europêche, Anne-France Matlé, en madanm ki'n deza vin Sesel pour plizyer rankont, pour konfli lentere depi ler ki'n dan sa pozisyon. In 2022, we discovered that the new chair of the tuna group of Europêche, so the largest European industrial fisheries lobby, was a lady from the French administration, and she used to be in charge of tuna fisheries, and she was actually the chair of the French delegation for the previous years in the Indian Ocean. So she perfectly knows the file and what's going on in the Indian Ocean, the actors and so on. And she left the French administration to join the tuna lobbies in France. So this is forbidden in France. So we filed a complaint to the prosecutor's office in France, who opened an inquiry, which is still ongoing. So we don't have any results for that, but we know that, you know, the police is investigating. So she may be in trouble because in France it's forbidden to leave the, like, public service to join a private lobby to work on the same file within 3 years. And she didn't even wait for a month. Like, she left the public administration in March 2022 and joined Europêche in April 2022, in which we have a complete confusion between the general interests and very specific private interests of a handful of companies, and they shouldn't be allowed. It isn't allowed, but they do it because they have impunity. But now that we've started to file complaints and managed to get investigations opened, we hope that, you know, the game is going to change. Apre sa meeting Moris, Departman Lapes ti fer en konferans lapres. E la nou ti demann leklersisman lo lamannman ki Europêche in fer lo dokiman ki Sesel ti prezant kot IOTC. Dan amannman ki nou ti pe fer ek sa rezolisyon, ti annan de fas. Ti annan enn lafas kot nou ti pe pran an kont rekomandasyon ki i annan en group travay ki ti pe fer travay legal lo tou rezolisyon pour fer sir ki napa anbigite dan bann rezolisyon, e bann rezolisyon i kler, sa ti en komite IOTC. So nou'n pran kont tou sa bann sanzman ki ti annan ladan. Apre ti annan lenformasyon ki nou ti pe anvi bann lezot pei ki lapes ton i anmase. Akoz parey toultan nou dir, dan tou lapes, dan tou lapes i annan en lenpak lo lekosistenm. E nou, nou ti pe demande ki bann bato ki lapes avek live bait, zot osi tou anmas lenformasyon lo the live bait fishery. At least ki komite syantifik kapab fer en assessment ki lenpak live bait fishery i annan lo lekosistenm. Ou annan kantite rezolisyon, e i annan rezolisyon ki annan anbigite lo la, ouswa ou annan rezolisyon ki kontradwir kanmarad. So sa legzersis dan legal scrubbing, i ti pou fer sir, i fer sir ki nou tir tou sa bann anbigite ki annan dan sa bann rezolisyon. E nou, nou'n pran sa bann rekomandasyon from sa legal scrubbing exercise pour rekomann avek IOTC ki sa i ganny adopte. PS, letan ou pe koze, ou pe dir nou pozisyon, ou pe koz an term pozisyon Sesel. Alor, si ou kapab eksplike ki lenfliyans ki bann lobby group dan lendistri i annan lo pozisyon Sesel, akoz dokiman IOTC i montre, par egzanp, se en group Europêche ki'n fer plizyer lamannman lo la. E sa, se baz ki Sesel in soumet avek IOTC. Alor, ki lenfliyans ki sa bann group alor i annan an term pozisyon ki ou dir ki i nou pozisyon? Sa rezolisyon lo sosyo-ekonomik i en rezolisyon ki nou'n travay, Minister, SFA avek lendistri. Me par kont, dan IOTC, nou konman en pei responsab, pour nou tabli en rezolisyon dan IOTC, nou pa kapab asiz dan biro e crafte en rezolisyon. Tou nou rezolisyon ki nou table, nou fer konsiltasyon avek stakeholders. Annefe ki nou fer, avan ler nou fer, nou al meeting IOTC, nou zwenn avek nou stakeholders, e sa i en pratik ki tou pei i fer, tou pei, mon prezimen, zot konsilte ek zot lendistri, e nou osi nou fer, nou konsilte ek nou lendistri, pour gouvernman kapab pran en pozisyon komen, akoz dan nou lapes nou, nou annan diferan kategori lapes, nou annan lapes endistriyel, nou annan lapes semi-endistriyel, nou annan osi lapes artizanal ki annan en lenpak osi tou. Apre nou annan, of course, nou annan processing plant, cannery. So nou bezwen pran an kont lopinyon lendistri an antye e nou form en pozisyon gouvernman ki annefe i pran kont lendistri an totalite. E sa de rezolisyon ki konsern, ki ou pe fer referans lo la spesifikman, ki nou ti anmennen pour demann komite pour anmenn, anmas en pe plis lenformasyon. Wi, nou konsilte avek nou lendistri e zot in fer zot kontribisyon. E sa i parey tou pei i fer, zot annan sa konsiltasyon avek zot lendistri. E i pa nanryen nouvo. Zis sa rezolisyon ki Sesel ti table lo laspe sosyal ek ekonomik lapes ton ki pei manm IOTC ti aksepte. Me sa de lezot rezolisyon ki Europêche ti'n fer lamannman lo la pour Sesel pa ti ganny aksepte. I annan bann pei, sirtou bann pei ki lapes avek live bait, ki zot ti kont sa rezolisyon, an dizan pour dir i pou met plis burden lo zot, pour zot anmas sa lenformasyon pour komite IOTC. Me nou, par kont, nou santi pour dir i en demann ki ti zistifyab akoz letan nou pe manage lapes, nou bezwen manage tou kalite gear ki fer lapes. Be it lapes avek lasenn, avek FADs, ek gill nets, ek pole and line. Me vi ki nou lapros, parey nou toultan dir, nou kontan ki keksoz i ganny adopte par konsansis. So, nou pa'n forse, vi ki ti annan rezistans, bann pei pa'n aksepte. Nou prefere agree pour nou diskit avek sa bann pei in the margin of the meeting until the next session, kot nou kapab travay ansanm e retabli sa propozisyon. Europêche i aktyelman en obzervater kot IOTC. Konman en obzervater, i kapab swiv meeting e fer en deklarasyon devan bann lezot manm. Me i pa kapab vote e partisip dan diskisyon ek negosyasyon parey bann lezot manm. Konsernan alegasyon konfli lentere ki Bloom in fer kont direkter Europêche, Anne-France Matley i dir ki i akey avek serenite ki annan en konplent ki'n ganny fer kont li avek lotorite konsernen. Ki avan son lapwentman avek Europêche, i pa ti pe travay avek Departman Lapes, me plito dan Sant Kordinasyon Franse pour Sovtaz dan Lanmer Mediterane, konman en zofisye ki kordin loperasyon sovtaz lo lanmer e ki ti responsab servis sirveyans, navigasyon ek polisyon. Madanm Matley i dir ki i ti met son lapwentman avek Europêche a latansyon son komisyon etik avan ki i ti zwenn sa lorganizasyon, ki ti vwar ki son ansyen louvraz napa en lenterferans avek son pozisyon kot Europêche. Alors, i napa nanryen pour repros son lekor. Leksplikasyon Europêche i kontinyen pour dir ki Sesel i konsilte li, parey i konsilte bann NGO e lezot reprezantan lendistri lo diferan proze. E i depan lo gouvernman pour aksepte oubyen pa aksepte komanter ki zot gannyen. Europêche i dir ki lesanz avek diferan partener ki annan en lekspertiz dan lasyans, biodiversite, koleksyon lenformasyon, e sa i enkli NGO ek lendistri, avan en meeting IOTC, i en siny normal e pozitiv pour asire ki zot enplike dan desizyon ki ganny fer. E ki sa lapros entegre pe osi ganny servi letan i konsern bann lespas maritim ki ganny proteze, lalwa lo lapes parmi lezot. Me letan nou'n konsilte bann group lanvironnman parey Sosyete Konservasyon Zil, zot in dir nou ki gouvernman pa pe konsilte lezot partener tel ki bann group lanvironnman letan i pe drafte pozisyon Sesel kot IOTC lo diferan laspe lapes ton. E bann group lanvironnman parey Sosyete Konservasyon Zil, ICS, i konsernen avek lenfliyans ki bann propriyeter bato ton i annan lo pozisyon ki Sesel i pran dan IOTC. Tou bann pei ki annan en border ek Losean Endyen, i annan en drwa lo sa resours. Alor, selman, i difisil pour fer zot tou agree. Alor, it's done by a voluntary process. Savedir dan sa sans, IOTC i pa sifizaman for konman en regulator. E donk, tou bann dimoun ki partisip ladan, toultan zot pou lobby zot, pou lobby pour zot ganny plis kota, pou lobby pour zot pa servi, pour zot kontinyen servi FAD. Benefisyer sa lendistri, i preski antyerman Eropeen. E nou ki nou fer, nou les zot partisip dan nou polisi lo lapes ton. Nou definitivman, nou ti ganny konsilte e nou ti a partisip dan en prosesis pour nou, par egzanp, sa ki zot ti'n promet pour fer, pour fer en, sa ki zot apel FAD mitigation. Akoz zis lendistri an term konsiltasyon letan ou pe nonm bann stakeholders, mon mazinen pour Sesel, i annan sa laspe ekonomik an term benefis sa lendistri pour pei, son bann konsern lanvironnman, akoz bann group lanvironnman i dir zot, zot pa ganny konsilte letan Sesel i al asiste sa bann meeting IOTC. Alor, kestyon se akoz zot swazir zis pour konsilte lendistri pour determin pozisyon Sesel e zot pa konsilte lezot group? Well, i pa ki nou ekskli bann lezot group. Konnen letan meeting IOTC pe fer, ok, kekfwa i pa en leskiz, me i annan sitan kantite dokiman ki ou menm ou a konsilte si ou al lo website IOTC pour sa 2 semenn ki nou bezwen prepare bann rezolisyon. Ou annan ou 18 rezolisyon ki ganny table 30 zour avan ki komisyon i pran kont, i konmanse. E nou, nou tim anndan, nou annan nou pandan sa 30 zour pour pas lo sak sa bann rezolisyon, konpran zot, e konpran zot lenpak osi tou ki zot kapab annan lo lendistri, lo pei, e zwenn avek lendistri, diskite pour form en pozisyon. Wi, kekfwa nou pa'n ouver li pour pran kont bann lezot parti prenan, me par kont zot reste, zot touzour welcome pour zot partisipe. Konnen parler nou dir akoz nou pa'n pran kont sa bann lezot lorganizasyon. Me mon krwar bann lezot lorganizasyon osi zot kapab azir en pe proaktivman. Letan sa bann rezolisyon i ganny propoze, napa nanryen ki anpes zot apros Minister, apros nou e dir nou, nou anvi partisipe, nou anvi kontribye. Konsernan lekel ki Sesel i enkli dan son delegasyon pour al sa bann meeting IOTC, Msye Clarisse in konfirmen ki reprezantan lendistri in toultan form parti delegasyon Sesel konman en obzervater. Sa ti osi leka pour sa meeting ki ti fer Moris, kot Lasosyasyon Peser ti osi kapab swiv sa meeting atraver Zoom. Pour sa meeting, sa kat nou ki la, ki ti form par the official delegation. Apre nou annan reprezantan from lendistri tonyer, nou annan lazans, de lazans bato, nou annan bann operators bycatch, nou annan IOT osi tou, ki was part of the delegation. Depi ler nou pe al bann meeting IOTC, toultan bann lendistri ouswa bann parti prenan ki enterese pour vin parti delegasyon, zot ofer pour dir zot anvi vin parti delegasyon. Annefe, ki nou fer nou, letan lanons sa bann meeting i sorti, nou anvoy sa lanons kot lendistri, e nou enform zot pour dir i annan sa bann meeting, e zot, si zot anvi, zot enterese pour zot vin konman observer, akoz lendistri i vin konman observer dan meeting. So, zot met devan zot non, zot delegate. E sa bann meeting, i pa restrikte zis pour bann dimoun ki anvi attend fizikman. I annan bann dimoun osi tou ki annan loportinite pour attend virtually. E pour nou, i reste ouver okenn nou partners ki anvi partisip avek nou pour vin parti sa delegasyon, they are welcome to. Nou le enklizivite, akoz nou napa en preferans pour dir nou le lendistri. Wi, lendistri i the primary, they are the primary stakeholders. Sa nou bezwen pran kont e rekonnet. Me selman, nou, nou pa'n zanmen pran en lapros kot nou pa oule environmentalist i be part of it. I zis ki i napa sa lapros, i napa sa demann. enn bann dimoun ki ti dan delegasyon Sesel kot sa meeting Moris, ti reprezantan Lazans Lapes Seaward. Sa lakonpannyen i anploy 75 dimoun e i responsab pour anviron 500 stevedore. Responsab sa lakonpannyen, Sir Louis Edmond, i dir se zot ki'n finans zot partisipasyon dan meeting IOTC. I dir ki in annan plizyer lokazyon dan lepase kot lendistri osi pa'n ganny konsilte lo diferan size ki pe ganny diskite kot IOTC e ki annan en lenpak lo zot. Dapre Msye Edmond, zis Departman Lapes ki konsilte zot lo diferan size ki konsern sa lendistri, ki pa neseserman leka pour lezot minister e lotorite. I pour sa rezon ki zot pe rekomande ki annan en komite nasyonal an plas ki konsern lendistri lapes ton. Sa komite i ava anglob tou partner konsernen e prepar pozisyon Sesel kot IOTC. Vi ki sa bann mezir ki ganny diskite, ki ganny agree, i annan pour fer direkteman avek sa lapes li menm ki nou reprezante, sa bann kliyan. So, i enportan ki letan bann propozisyon i vin lo latab, ansanm avek gouvernman, konman bann stakeholders, nou asize, nou pas lo la, nou evalye, nou met devan konsern, kwa ki kapab afekte premyerman pei ek son lekonomi, ki boil down to sa lapes li menm, kwa ki ganny afekte, e menm osi kwa ki bon pour sa lapes. Pour donn en legzanp, 2016, letan ti diskit rebuilding plan pour yellowfin stock, nou bann konpannyen ki reprezante, zot ti vwar sa lenportans e linisyativ pour zot osi entrodwir Fishery Improvement Project, ki zot apel FIP. Sa ti derive from zot being there in attendance lo sa bann meeting, e akote sa, zot in devlop sa progranm ki mannyer zot osi zot kapab kontribye towards the rebuilding plan. On the day, letan nou pe attend meeting, nou ganny sans anmenmtan rankontre bann lezot lotorite bann pei larezyon. Par egzanp, nou bann bato isi ki nou reprezante, nou reprezant 10 bato ki Seychelles flag, 76% of the fleet out of 13. So, sa bann bato, zot osi pe pran license avek bann lezot pei, tel parey Maurice, Madagascar, Tanzania, Kenya, ki zot osi zot form par IOTC. E letan nou attend sa bann meeting, nou ganny sans interakte avek sa bann lotorite direkteman, akoz nou an kontak avek zot pour licensing, pour submission of data, tousala. En keksoz ki nou ti'n remarke, se ki apre ki SBC e lezot medya enternasyonal ti'n kontakte plizyer dimoun konsernan sa bann dokiman ki Europêche ti'n fer modifikasyon lo la pour Sesel, versyon Word sa bann dokiman ti nepli lo website IOTC. Nou ti apros IOTC pour konnen akoz. Vi ki IOTC pa abitye donn interview, nou ti bezwen anvoy serten nou bann kestyon atraver email kot son sekreter egzekitif, Chris O'Brien. Pour konmanse, nou ti demann IOTC si nou kapab ganny en kopi versyon Word sa bann dokiman ki montre lekel ki'n fer modifikasyon lo sa bann dokiman, vi ki zis versyon PDF sa bann dokiman ki ankor lo zot website. Msye O'Brien ti dir nou i pa pou posib. Letan nou ti demann li akoz, son larepons sete ki IOTC i retravay sa bann dokiman pour ki zot pa montre lekel ki'n fer sanzman lo la. Msye O'Brien pa ti reponn nou ankor letan nou ti demann li si ti alors en fot ki IOTC i met lo zot website sa bann dokiman Sesel ki montre modifikasyon ki Europêche in fer lo la. Antretan, lorganizasyon Parey Bloom pe kontinyen sa lalit ankour kont fason bato ton Eropeen i lapes. E bann zenn syantis parey Colvin i kontinyen fer zot par pour protez losean, ki pour li en leritaz presye ki son zanset in les pour li e ki li osi i bezwen transmet avek zenerasyon ki pe vini. Sa ti nou gran reportaz kot nou'n regard nivo lenfliyans ki egziste kot Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, letan in ariv ler pour pran bann gran desizyon. Bann desizyon ki annan lenpak lo lekonomi pei, bann desizyon ki annan lenpak lo profi ki bann lakonpannyen bato ton i fer, e osi lo lanatir. Lendistri lapes ton dan Losean Endyen i enn tre konpleks akoz sa 31 pei manm IOTC, sakenn avek zot nivo devlopman, i bezwen tonm dakor lo ki mannyer zot zer en resours. En resours ki migratwar e ki syantis in deza konmans dir ki serten lespes sa resours i an danze akoz zot pe ganny lapes an tro. Me pe enport zot nivo devlopman, tou pei manm IOTC i sipoze egal letan zot pe pran sa bann desizyon. Me i annan en lekspresyon an Angle ki dir, "All animals are equal, but some animals are more equal than others." Eski sa i leka dan bann lorganizasyon enternasyonal e rezyonal parey IOTC, letan in ariv ler pour desid lo lavenir lapes ton dan Losean Endyen? Mersi pour swiv.